Enivrez-vous. Poème de Charles Baudelaire. Il faut être toujours ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise. Mais enivrez-vous. Et si quelquefois sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle. Demandez quelle heure il est, et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront, il est l'heure de s'enivrer. Pour n'être pas les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous. Enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie ou de vertu à votre guise. L'Albatros, poème de Charles Baudelaire. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince dénué qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ces gels de géants l'empêchent de marcher. C'est la mort qui console, hélas, et qui fait vivre. C'est le but de la vie, et c'est le seul espoir qui, comme un élixir, nous monte et nous enivre et nous donne le cœur de marcher jusqu'au soir. À travers la tempête et la neige et les givres, c'est la clarté vibrante à notre horizon noir. C'est l'auberge fameuse inscrite sur le livre où l'on pourra manger et dormir et s'asseoir. C'est un ange qui tient dans ses doigts magnétiques le sommeil et le don des rêves extatiques et qui refait le lit des gens pauvres et nus. C'est la gloire des dieux, c'est le grenier mystique, c'est la bourse du pauvre et sa patrie antique, c'est le portique ouvert sur les cieux inconnus. Ta tête, ton geste, ton air sont beaux comme un beau paysage. Le rire joue en ton visage comme un vent frais dans un ciel clair. Le passant chagrin que tu frôles est ébloui par la santé qui jaillit comme une clarté de tes bras et de tes épaules. Les retentissantes couleurs dont tu parsèmes tes toilettes jettent dans l'esprit des poètes l'image d'un balai de fleurs. Ces robes folles sont l'emblème de ton esprit bariolé, folle dont je suis affolé, je te hais autant que je t'aime. Quelquefois, dans un beau jardin où je traînais mon atonie, j'ai senti comme une ironie le soleil déchirer mon sein. Et le printemps et la verdure ont tant humilié mon cœur que j'ai puni sur une fleur l'insolence de la nature. Ainsi je voudrais une nuit, quand l'heure des voluptés sonne, vers les trésors de ta personne comme un lâche, ramper sans bruit, pour châtier ta chair joyeuse, pour meurtrir ton sein pardonné, et faire à ton flanc étonné une blessure large et creuse, et vertigineuse douceur, à travers ces lèvres nouvelles, plus éclatantes et plus belles, t'infuser mon venin, ma sœur. À une passante. Poème de Charles Baudelaire. La rue assourdissante autour de moi hurlait. Longue, mince, sans grand deuil, douleur majestueuse, une femme passa. D'une main fastueuse, soulevant, balançant le feston et l'ourlet. Agile et noble avec sa jambe de statue. Moi, je buvais,
crispé comme un extravagant dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan. La douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit. Fugitive beauté dont le regard m'a fait soudain renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard? Jamais peut-être, car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Ô fin d'automne, hiver, printemps trempé de boue, endormeuse saison, je vous aime et vos loups d'envelopper ainsi mon cœur et mon cerveau d'un linceul vaporeux et d'un vague tombeau. Dans cette grande plaine où l'automne froid se joue, par les longues nuits la girouette s'enroue, mon âme, mieux qu'au temps du tiède renouveau, ouvrira largement ses ailes de corbeau. Rien n'est plus doux au cœur, plein de choses funèbres, et sur qui dès longtemps descendent les frimas. Ô bafard de saison, reine de nos climats, que l'aspect permanent de vos pâles ténèbres, si ce n'est par un soir sans lune, deux à deux, d'endormir la douleur sur un lit hasardeux. Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore, ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit, comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, lui comme un ostensoir. Nous aurons des lits pleins d'odeurs légères, des divans profonds comme des tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères écloses pour nous, sous des cieux plus beaux. Usant à l'envie leur chaleur dernière, nos deux cœurs seront de vastes flambeaux, qui réfléchiront leur double lumière dans nos deux esprits, ces miroirs jumeaux. Un soir, fait de roses et de bleus mystiques, nous échangerons un éclair unique, comme un long sanglot, tout chargé d'adieu. Et plus tard, un ange, en trouvant les portes, viendra ranimer, fidèle et joyeux, les miroirs ternis et les flammes mortes. Je suis la pipe d'un auteur. On voit contempler ma mine d'abyssinienne ou de Catherine, que mon maître est un grand fumeur. Quand il est comblé de douleur, je fume comme la chaumine où se prépare à la cuisine pour le retour du laboureur. J'enlace et je berce son âme dans les roseaux mobiles et bleus qui montent de ma bouche en feu, et je roule un puissant dictame qui charme son cœur et guérit de ses fatigues son esprit. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux, et que de leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles enroulant les images des cieux mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique, aux couleurs du couchant, reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues et des splendeurs, et des esclaves nus tout imprégnés d'odeurs qui me rafraîchissaient le front avec des palmes, et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir.
Viens sur mon cœur, âme cruelle et sourde, tigre adoré, monstre aux airs indolents. Je veux longtemps plonger mes doigts tremblants dans l'épaisseur de ta crinière lourde, dans tes jupons remplis de ton parfum, ensevelir ma tête endolorie et respirer, comme une fleur flétrie, le doux Roland de mon amour défunt. Je veux dormir, dormir plutôt que vivre, dans un sommeil aussi doux que la mort. J'étalerai mes baisers sans remords sur ton beau corps poli comme le cuivre. Pour engloutir mes sanglots apaisés, rien ne me vaut l'abîme de ta couche. L'oubli puissant habite sur ta bouche et le l'été coule dans tes baisers. À mon destin, désormais mon délice, j'obéirai comme un prédestiné. Martyr docile, innocent condamné, dont la ferveur attise le supplice. Je sucerai, pour noyer ma rancœur, le népenthes et la bonne ciguë, au bout charmant de cette gorge aiguë qui n'a jamais emprisonné le cœur. Comme les anges à l'œil fauve, je reviendrai dans ton alcôve et vers toi glisserai sans bruit avec les ombres de la nuit. Et je te donnerai, ma brune, des baisers froids, comme la lune et des caresses de serpent autour d'une fosse rampant. Quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide, où jusqu'au soir il fera froid. Comme d'autres par la tendresse, sur ta vie et sur ta jeunesse, moi, je vais régner par l'effroi. Que le soleil est beau quand tout frais il se lève, comme une explosion nous lançant son bonjour. Bienheureux celui qui peut avec amour saluer son coucher plus glorieux qu'un rêve. Je me souviens, j'ai vu tout, fleurs, sources, sillons, se pâmer sous son œil comme un cœur qui palpite. Courons vers l'horizon, il est tard, courons vite, pour attraper au moins un oblique rayon. Mais je poursuis en vain le Dieu qui se retire. L'irrésistible nuit établit son empire, noir, humide, funeste et pleine de frissons. Une odeur de tombeau dans les ténèbres nage, et mon pied peureux froisse au bord du marécage des crapauds imprévus et de froids limaçons. Que j'aime voir, chère indolente, de ton corps si beau, comme une étoile vacillante, miroiter la peau. Sur ta chevelure profonde aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde aux flots breux et bruns. Comme un navire qui s'éveille au vent du matin, mon âme rêveuse appareille pour un ciel lointain. Tes yeux, où rien ne se révèle de doux ni d'amer, sont deux bijoux froids où se mêle l'or avec le fer. À te voir marcher en cadence, belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse, ta tête d'enfant se balance avec la mollesse d'un jeune éléphant. Et ton corps se penche et s'allonge comme un fin vaisseau qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte des glaciers grondants, quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents. Je crois boire un vin de bohème, amer et vainqueur, un ciel liquide qui parsème d'étoiles mon cœur. Sous les ifs noirs qui les abritent, les hiboux se tiennent rangés, ainsi que des dieux étrangers dardant leur œil rouge. Ils méditent. Sans remuer, ils se tiendront jusqu'à l'heure mélancolique où, poussant le seuil à l'oblique, les ténèbres s'établiront. Leur attitude aux sages enseigne qu'il faut en ce monde qu'ils craignent le tumulte et le mouvement. L'homme ivre du nombre qui passe porte toujours le châtiment d'avoir voulu changer de place. La femme cependant de sa bouche de fraise, en se tordant ainsi qu'un serpent sur la braise, et pétrissant ses seins sur le fer de son busc, laissait couler ses mots, tout imprégnés de musc.
Moi, j'ai la lèvre vide et je sais la science de perdre au fond d'un lit l'antique conscience. Je sèche tous les pleurs sous mes sientes d'enfants et fais rire les vieux du rire des enfants. Je remplace, pour qu'ils me voient nu et sans voile, la lune, le soleil, le ciel et les étoiles. Je suis, mon cher savant, si docte en volupté, lorsque j'étouffe un homme en mes bras redoutés, ou lorsque j'abandonne aux morsures mon buste, timide et libertine, et fragile et robuste, que ce cher matelas qui se pâme des mois, les anges impuissants se donneraient pour moi. Quand élu de mes os sucer toute la moelle, et que languissamment je me tournais vers elle pour lui rendre un baiser d'amour, je ne vis plus qu'une outre au flanc gluant, toute pleine de pus. Je fermai les deux yeux dans ma froide épouvante, et quand je les rouvris à la clarté vivante, à mes côtés, au lieu du mannequin puissant qui semblait avoir fait provision de sang, tremblaient confusément des débris de squelettes qui d'eux-mêmes rendaient le cri d'une girouette ou d'une enseigne au bout d'une tringle de fer que balance le vent pendant les nuits d'hiver. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour moi, ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale. Tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, décordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux, dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Quand le ciel, bas et lourd, pèse comme un couvercle, sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, nous verse un jour noir, plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachet humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide, et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées, d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches, tout à coup, sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme. L'espoir vaincu pleure, et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné, plante son drapeau noir.